Буруйдаабаппын кими да бутуллар бу мин олохпор, үтүө буолар күммэр да үгүс дьону холбообоппор. Олоҕум бэйэм илиибэр, олох да суох ким эрэ оруола. Оонньуубун бэйэм эрэ, ытыыбын бэйэм эрэ. Бу маннык дириҥ тыллардаах хоһоону суруйан хаалларбыта, саха литературатыгар кутурҕан куонан биллибит, курус санньыар олорон сырдык ыраас ыралаах саха бастакы поэтессата Варвара Потапова. Быйыл кини төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан Варвара Потапова уонна Амма диэн биэриибин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Мин дойдум Саха сирэ диэммин, киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ долгуйа сэһэргиибин. Ханна баарый маннык сырдык күн эйэҕэс сарыалын кутаата? Хаһан, ханна билбитиэҥ бу маннык долгуҥҥа сөтүөлүүр куйааһы? Манна таптал сатыы дьаарбайар хатыҥ чараҥ быыһынан Кинини ситээри тыал миигинниин сыһыы устун сырсыалаһар. Сибэккиттэн сибэккигэ сэргэстэһэр, тэбэнэттээх лыахтардыын сэргэ, сардааналар, ньургуһуннар кэрэлэригэр сүгүрүйэ, кыргыттар, уолаттар бу манна улааталлар. Мин дойдум дьоно үлэни таптыыллар, үлэттэн дьоллорун буланнар үйэлэр нөҥүө тайаналлар. Мин дойдум Саха сирэ диэммин киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ долгуйа сэһэргиибин. Биһиги Аммабытыгар Варвара Потапова биир дойдулааҕа, оскуолаҕа, университетка бииргэ үөрэммит эдэр сааһын дьүөгэтэ, айарга-тутарга кыым сахпыт бастакы сүбэһитэ, журналист, поэт Евдокия Тимофеева олорор. Евдокия Иннокентьевна 2006 сыллаахха Варвара Потапова 60 сылыгар Прокопий Чуукаар, Майя Власьева уонна Зоя Багынанова хомуйан оҥорбут «Мин сырдык санньыарым» кинигэлэригэр биэрбит «Киэн тутта сылдьыаҕым» диэн ахтыытын истэргитигэр ыҥырабын. Саха бастакы поэтессатынан сүрэхтэммит Варя Потапованы бэйэм үйэбэр көрсүбүт көлүөнэм уһулуччу киһитинэн ааҕабын. Биһигини Пушкин уулусса аҕыс нүөмэригэр Бүлүү өрүс үрдүгэр турбут Ньурба первэй нүөмэрдээх орто оскуолатын интерната тиксиһиннэрбитэ. Үөһээ Бүлүүгэ тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан, каникул аайы Чуукаарга ааһарбар дойдум кыргыттарыгар Таня Николаеваҕа, Маня Семеноваҕа уонна да атыттарга хонон ааһарым. Онно сытыы дьарамай кыысчаан сэттис хоско киирэн кэлээт, «Миэхэ бу кыыһы билиһиннэриҥ эрэ» диэбитэ. Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан бастакы хоһооннорум оҕо хаһыатыгар тахсыбыттара. Онон Варя миигин кытта өрүһүспүттүү харса суох билсиһэргэ туруулаһыыта оруннаах этэ. Дуня ити мин эмиэ хоһоон суруйуохпун баҕарабын, үөрэт, көмөлөс эрэ диэн турбута. Ылбычча хайдах үөрэтэ охсуохпун өйүм хоппотор да, поэт учууталларбын үтүктэргэ тиийбитим. Варя энчирэппэккэ иҥэрэн истэн иһэрэ миэхэ да үчүгэй этэ. Бастакы холонууларын кыһыҥҥы, сааскы каникулларга кэлэрбэр миэхэ кэһии уурара. Тоҕо эрэ онтун атыттартан кистиирэ. Ол миэхэ улахан итэҕэл сүктэриллибитин өйдөтөрө биир туспа үөрүүлээҕэ. Оччолорго суруйсуу, эҕэрдэлэһии улахан суолтаны ылара, сорох суругар хайдах айа сатыырын иһитиннэрэрэ. Ардыгар эн саныаххар миигиттэн туох эмэ тахсыыһы дуу, суох дуу, адьас кистээбэккэ туруора ээ, суох буоллаҕына эрэйэ суох бырагыахпын быһаар, талаана суоххун диэтэххинэ ииҥҥэ киирэр тэҥэ куттанабын диирэ. Мин да ону көннөрү туох эмэ тахсыан сөп, кытаат, дьарыктан диэн уоскутан куотунарым. Миигин үтүктэн саһаа маһыттан киһи оҥоро сатаабыт этэ да, эмэгэккэ да дьүөрэтэ суоҕа. Онон ол дьарык баҕас тохтообута. Варя оннук ылынымтыа, үтүктүмтүө этэ. Дэлэҕэ тохсус күөрэнэ сылдьан баттаҕын кэлтэйдии тараанар буола охсуо дуо? Тоҕо эмиэ бу Гитлер курдук тараанныҥ диэн хаадьылаабыппар. Ээ, ити Николай Васильевич Гоголы наһаа таптаатым. Кини баттаҕын үтүгүннүм. Мертвые души бара сылдьабыт ээ, диэбитэ. Узгууга Сэргэлээх уотугар түмсүүгэ соҕотох кыыс этэ. 1967 сыллаахха мин киирбиппэр Биирдэ Варя хойутаан куруһуокка кэлбиппэр «Дуня эйигин ити уолаттар туох диэн ааттыылларын этэбин дуо? Бэйи били Белинскэйбит кэллэҕинэ куруһуокпутун саҕалыахпыт дэһэллэр. Онон эйигин күүтэ сылдьабыт» диэн күлэ-күлэ үҥсэ тоһуйбута. Биирдэ Сэргэлээх уотугар 1968 сыллаахха Иван Федосеев, Моисей Ефимов, Николай Босиков кэлэннэр Варя хоһооннорун түү курдук үргээн бурҕаҥнаппыттара, мөккүспүтэ, көмүскэнэ сатаабыта. Онон оҕолор да уос-тиис тииһинэн ылбыттара. Сотору миэхэ саппыыска кэлэн түспүтэ. Варя ыксаабыт буочара «Дуня ити бөтөстөрү үчүгэйдик кэһэтэлээн биэр эрэ» диэн суруйан турдурҕаппыт этэ. Ол миэхэ кэһэттэриэх бөтөстөр буолуохтара дуо? Тыыннаах бэйэлэрин бастаан чугастан көрбүппэр, син көннөрү киһи курдуктарын итэҕэйбиппэр бэйэм да сөп буолтум. 1970 сыллаахха Леонид Попов, Эллэй курдук наставниктар, Николай Глазков курдук тылбаасчыт көстүөр диэри Варя айымньыларын аан бастаан миэхэ ааҕан сүрэхтэннэрэрэ. Онтон дьэ сибээһэ кэҥээн, билсиитэ дириҥээн, Дьулусхан субуйа сүүрүүтэ тэтимнэнэн барбыта. Сороҕор саха кыыһын сиэринэн налыччы да сылдьыаххын, олус да олоҥхо атын сиэлиттэн тутуһан көтүтэн эрэҕин диэн сэмэлиирим. Кэнники итинник буойууларбар хаайтарбат буолан барбыта. Үүнүүм оччо буоллаҕа дии, эн бэйэҥ биир сиргэ битийэ турар буолаҥҥын итинник этэҕин диэн утарсан турбута. Өйдөспөт буолуу бастакы түгэннэрэ ити кэмҥэ көстүтэлээн кэлбиттэрэ. Ол эрэн син биир өрүү бииргэ сылдьарбыт. Оччолорго суруйааччылар да түмсүүлэрэ, көрсүһүүлэрэ, мунньахтара элбэҕэ. Ону туох, хаһан, ханна буоларын урут түһэн истибит баара буолан иһэрэ. Хаһыакка үлэлии киирбиппин сэҥээрбэтэҕэ. Хаһыат олоҕо дьалхааннаах. Эн учууталлыаҥ этэ, диэбитигэр аны мин: «Эн бэйэҥ хаһыакка үлэлиигин уонна тоҕо миигин төттөрү сүбэлиигин?» диэн сөбүлээбэтэхпин биллэрбитим. Сылайбыттыы сапсыйан, буруйдаахтыы мичээрдээн баран, хаһыат киһини улдьаардар. Дуня бэйэбин этэбин, сөпкө өйдөө, мин хаһыакка киирбэтэҕим эбитэ буоллар, баҕар көнүөм, устунан түспэтийиэм этэ, диэбитэ. Олоҕун тиһэх дьылыгар 1979 сыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр иллэҥэ суох олордохпуна Василий Гольдеровтыын редакцияҕа кэлтэрэ. Мин хаартыскаҕа устубутум. Варя саамай таптыыр туундара туһунан хоһоонун туус маҥан дьахтарынан уобарастаабытын аҥаар хараҕын быһа симэн туран аахпыта. Хоноот төннүбүтэ. Кэргэннэммитин кэпсээбэтэҕэ эрээри, дьиэтигэр дьиэ ыҥырбыта. Аны санаатахха, өлөрүн биттэммит курдук тэһэ астаран тахсан, уот ылар тэҥэ хонон эрэ киирбитэ, тиһэх быраһаайдаһыы эбит этэ. Ону кини бэйэтэ да, биһиги да оччолорго үөйбэтэхпит чахчы. Ити билигин эргитэ санаатахпына, тобулбут тойоннооһунум буолар. Варя айылҕа бэйэтэ кылгас кэмҥэ анаан-минээн бу сиргэ уларсан ааспыт чаҕылхай күлүмнээх бэлиэ талаана кэрэ киһитэ этэ. Ханныгын да иһин мин киниэхэ биир бастакы кыым саҕааччы, сүбэһит, наставник буолбуппуттан үйэм тухары үөрэр, киэн туттар эрэ кыахтаах. Үчүгэйиэн бу сиргэ олорор, өлбүт тиллэрин илэ көрөр, үтүө кэмҥэ үҥэ-сүттэ сороҕор өлбөт туһугар өрө мөхсөр. Эмиэ бүгүн бэс ыйын биир эриэккэс күнэ бөөчүктүүр, эмискэ ааммар сэмэй тоҥсуур, эмиэ киммит кэллэ сүрэх көҥүүр. Кинигэ буолан сандааран, киирэн кэллиҥ балбаарам, кэрэ кэммитин ахтыһан, кэпсэттибит дии уос аһыллан. Хоһооҥҥун ааҕабын куоласкын ахтан, ханнык эмэ дэгэти хаттаан тутан, хайдах курдук үөрэн чэйдээтим, хаанныын ирэн хата чэпчээтим диэн. 67 аллаахы университекка киирэрбитигэр Улуу Октябрь биэһэн сыла, онтон 72 сыллаахха бүтэрэрбитигэр ССРС Советскай Союз биэһэн сыла, автономиябыт Саха ССР киэнэ биэһэн сыла, онон оҕордук барыта юбилейдар быыстарыгар үөрэнэн күргүөмнээхтик дьэ событиелар партия ыйыытынан комсомол ыйыытынан дьоллоох букатын барытыгар бастакыннан туохха барытыгар тииһэн түгэнэн пионер. пионерскай туохтаах, өйдөөх-санаалаах үөрэнэн төлөннөөх, гуоруммут, барабааммыт эрэ суох. Кэлин ол да быһыытынан мин манна ити билиҥҥиннэн дылыты оччолорго бастакы пионер дьиэтин директора диэн ананан кэлиэхпиттэн оҕордук устунан хаалан хааллаҕым. Дохсун буолбатах. Алдьархай һытыы. Хайдах эрэ уоллуҥу кыыс. Ол гынан баран буоллаҕына сүрдээх уйан уонна буоллаҕына сүрдээҕин ылынымтыа, чабарны бары түргэнник хайдах эрэ ыксыы сылдьар түргэнник быһаарынымтыа хатаннын хатамматын. Онон киһини соһутар даҕаны этэ уонна онтунан эмиэ интириэһинэй этэ, таах таалан бара сылдьар оҕолордооҕор. Аны ити сахаларга кырдьаҕастар мөлүһүөктүүллэр этэ. Наһаа итигирдик барыга бары тииһэр-тааһар түргэнник туох киһи Ити уһун олоҕу олорбот киһи барытын били ситиһэн нуучалыы эттэххэ успейдаан хаалыан баҕарар натуралар итинник буолаллар диэн уонна били оннук түргэнник даҕаны бэйэлэрэ бэйэлэрин уматан кэбиһэллэр диэн курдук. 22 аастааҕар бу кинигэтэ таххыбыта дии кассетаҕа. Ол аҕа эдэригэр туох баар мунньахтарга иҥнэри барда сылдьар уонна били этэргэ диэри кыргыттартан Оҕотох уонна кини үчүгэйдик көрөр буолан киһини бары кытта түргэн баҕайытык уонна боруос да билсибэт да киһини хаба түһэн дьэ түргэн баҕайытык билсиэх. Манна эмиэ таххарыгар ити 79 сыллаахха Ольга Иванованы кытта билсэ таххабын диэн диэн кэлбитэ. Ону Ольга Иванова буоллаҕына кэлин ити некролога итиннэ таххыбытын кэнниттэн кэлин һуу-һаа буолбутугар били Бэй миигиттэн ыйыппыта, «Бэй ити кыыһыҥ хайдах итирдик түргэнник өлөн хаал, ыалдьар этэ дуо?» диэн. «Уол ыалдьарын билбэт этим» диэн. Онно били барыта өссө хайдаҕа туга иһиллэ илик кэмэ. Хаһыакка ити таххыбыт эдэр коммунистка. Ону, ону, ону эппитэ. Хайдах эрэ кини Үрдээх, күүстээх баҕайытык миигин кытта илии тутуһан наһаа күүскэ ыксары туппута. Онон итиччэ түргэнник доруобуйатынан өлүө суохтаах, дьэ туох эрэ баар быһыылаах диэбитэ. Ону дьиэбэр кэлэн эмиэ дьиэбитигэр кэпсэттэхпит, ону Анастасия Васильевна Степанова диэн миигин утары олорор ыалым уруккута 63 сылларга манна коммунизм тутуута хаһыакка редакторынан үлэлээн сылдьыбыт. Уонна кэлин мин кэлэрбэр 72 сылларга культура отделын сэбиэдиссэй этэ, кэлин Гастараахха үлэлээбитэ, онтон бэйэбит хаһыаппытыгар аны корректордаан сылдьыбыта, онон ону ол кини эппитэ: «Ээ, дьэ, Ольга психолог бөҕө буоллаҕа дии Хайаан да билбит буолуохтаах диэн. Кэлэн ааһар саҥа саас күнэ кэмчиэрийэ мичилийдэ, айыыһытым ыйа бүтүүтэ ахтылҕаным эмиэ күөрэйдэ. Өйбөр тиллэр быстах, өйдөбүнньүк бытархайа, өһөн-оһон хаалбатах өссө сирэдиэр чаҕылыйа. Барбыт суолун көп хаара, бэс ыйын тыллар күөҕүн, бүттэммит курдук бу сиргэ бүгүн да кылбаамаҕан. Ол аата эйигин өлөр өлүү былдьаабатах бүүс-бүтүннүү, ол былаҕайдаах чымаан түүн үөлүө суохтаах тиллии күүһүн. Ол аайы ньургуһун буолан, сүрэх ахсын тыллаҕын, оннук өһөстүк түллэҥҥин ыллатаҕын хоһоон тылларын. Билэр-билбэт кыргыттарыҥ Бары эн солбуктарыҥ бэртээхэй хоһоон дьөрбөтүн бэлэхтииллэр венок өрөн. Тиһэх чүмэчиҥ тобоҕун төһөлөөх кыыс тымтык туттарый, тойугуҥ кылыһах туораанын түҥэттэн тарҕата ыһарый. Варя, төлөннөөх сүрэххин бэйэҥ норуоккар ууммутуҥ, Горкай даамкатын холобурун хатылаабыт эн бааргын. Олорбутуҥ олус кэмчитик, охтубутуҥ Оннук кэбирэхтик. Ол оннугар иһирэхтик олоруоҕуҥ бу сиргэ бигэтик. Көрдөөх күлүүҥ дэгэтэ, күөдьүйүө эдэр саас сүрэҕэр, ахтылла туруоҥ алгыс тэҥэ айар илбис күрэҕэр. Онтон аны университекка барымаан ол Сэргэлээх уотугар оруобунанны түбэһэр. Онтон дьэ били активнай киһи буоларын быһыытынан барыларын кытта билсэн-көрсөн, киирэн-таххан, ыйдьан кэпсэтэн-ипсэтэн, онон ол ордук литератураҕа сүрдээх түргэнник. киирбитэ. Аны биһиги кинини кириитикэлиир аҕай этибит. Сүрдээҕин Ото онноох уруйааччыларбыт кэлэннэр ол дэлби кириитикэлиир. Тоҕо диэтэххэ кини сүрдээх утарсыылаах баҕайытык, санаа түһүүлээхтик, сүрдээх утарсыылаах баҕайытык суруйар этэ. Хап-хара куоска туһунан, быраҕыллыбыт куоска туһунан суруйбутун ону Бөх чабычаҕар били бөх чабычаҕын ырыата диэбиккэ диэри фольклорга оннук баара атаха гына. Бөх чабычаҕын ырыатыгар майгынныыр дии куоскам дьылҕата диэн. Онно ол мин мин инньэ диэн эмиэ кириитикэлэһэн туран кэлбитим. Онтон кэлин бэйэтэ күлэ-күлэ эппитэ: «Оо, Анна Ахматоваҕа эмиэ итинник хара куоска баар эбит ээ» диэн. Мин ону аахпатаҕым эрээри, иккиэн биир тиэмэ сөп түбэһэр баҕайытык суруйбут эбиппит диэн. Онон уоскуйа хаалбыта. Аны туран буоллаҕына, ол бириэмэҕэ партия саамай өрөгөйдөөн турар кэмигэр мин историктары билиммэппин, билигин кинилэр боруостуу иликтэр ити ааттарын диэн. Ону инньэ гынаммыт эмиэ дьоһуһуйдахпыт аҕай да. Олох бу туохха иҥнээри аны политическай буруйдааһыҥҥа иҥниэххин сөп эбит диэн аны инньэ диэн куттанан туран кэллибит. Онтубут ити билигин эппитим курдук барыта ол аата хантан эрэ үөһэттэн дуу, атын эйгэттэн дуу киниэхэ кининнэн этитэллэр эбит быһыылаах эбит диэн. Билигин дьэ ити экстрасенсура дэнээччи үрдээҕин олохпутугар өтөн киирбит, хайда да быһыытыйбыт кэмигэр, хос тиллэ да быһыытыйбыт кэмигэр онно иһиэттэрин өйдөөтөххө, ылыктаатахха, арааһа оннук этиттэрбиттэр курдук эбит. Аны ону тоҕо итинник суруйаҕын эҥин диэн били ыйыттахтарына ол хайдах өйдөөбөккүт, оттон мин инньэ диэхпин баҕардаҕым дии диэн. Онон онон бүтэр кини ол туга. Атынтыны кыайан быһааран дириҥник дьэ куолулаан тохтообот. Инньэ диэхпин баҕардаҕым дии онон бүтэр дии. Онон ити суруйууларыгар киниэнэ оччотооҕу кэмҥэ утарсыылаах били ылыныллыбат Ол саҕана барыта хайҕал, хайҕалы уруйдуур кэмнэрэ. Били Сталин үрүҥ күн сырдыга диэн кырдьаҕастар ити билигин даҕаны ыллыырбыт курдук. Партияҕа туһунан хоһооно суох киһи поэт буолбатах диэн курдук буолааччы. Онто ити Кутурҕан Куо диэн псевдонимын хайдах ылбытай тоҕо Ити, ити кини бэйэтэ ылбыт псевдонима хоһоонноро барыта ити кирдик Ыналҕаннаах, кутурҕаннаах, барыта хом, сүөм түһүүлээх буоларын иһин ити бэйиэттэр бэйэлэрэ инньэ диэн ааттаабыттара. Кутурҕан куо диэн туохха баар буолла, фольклорга баар. Онон инньэ гынан били миигин бэли куруук критикэлэрин Белинскэйбит диэбиттэрин курдук кутурҕа били кутурҕан куобут диэн туохтар ааттаабыттара этэ ити Эдэр коммунистка сырыттаҕына онно хомус куруһуога баар буолла түмсүү литературнай. Онно бэйэлэрэ ол кутурҕан куо диэннэр ол хос ааттыыллар буолла. Кини бэйэтэ бу мин кутурҕан куобун диэн дэммэтэҕэ, кэсэрдэниин да ылымматаҕа. Онон инньэ гынан Варя Потапованнан хааллаҕа диэн оннук. Дьэ ити символын кэпсээ эрэ символ били чүмэчи уонна туох төлөн уот баар этэ диэн. Варя буоллаҕына сороҕор Оннук наһаа уруһуйдьут буолбатах эрээри, наада буоллаҕына бэйэтэ ордук тугу эрэ бу маннык уруһуйдааччы, онтуката толкуйдаан оҥорбута бу көрдөххө чүмэчи. Бу чүмэчини буоллаҕына ити сорохтор дьэ санаа туга эҥин эрэ оннук маннык диэн куолулууллар. Ол гынан баран кини бу бэйэтин туга туоҕа диэххэ илии баттааһынан дьэ били Холобур, бу төлөнө буоллаҕына бу буква бу. Оттон бу чимэчин бэйэтэ буоллаҕына бу П. Оччоҕуна Варя Потапова диэн таххар бу. Баар буолан били сүүрэ-көтө сылдьан кими эмэ кытта кэпсэтэн эҥиннээн дьэ туох эрэ туох эрэ буолар эҥин диэн олох ордук оннук атмосфераны үөскэтэ сылдьааччы сонуннук. Ото кини Кэнники ол кини суох буолбутун кэннэ мунньахтарбыт хайда эрэ көһүүн баҕайытык туоҕа эрэ суох, туоҕа эрэ итэҕэс курдук буолар этэ. Эн суоххар бэл мунньах саалата, Этигэнэ суох хомус кэриэтэ элбэҕи да бу ааспыт сылларга эппэккэ ньимийдэ да этэ. Эҕэрдэлээх килбик мичээргин эйэ дэмнээх бар дьонуҥ кистээн эмиэ күүппүт буолуохтаахтар, эн кыыс кутуҥ ону таайар. Үҥкүүлүүр алааһыҥ сэргэхсийэр, үйэ тыынын үөһэ тыына сэргиир, үтүө күһүн өрүү күөх Ньурбаҕар үүннүн куруук дьүөгэлэргин күүтээр диэн. Эйигин бу төрөөбүт күҥҥүнэн 25 сааскар эҕэрдэлээбит. Сэргэлээххэ 12 корпуска иккис хоско олоробут оччолорго. Биһи я алтуон хэттэлэр диэн. Онно ол баарыны ыҥырбытым быһыылаах этэ. Онон инньэ гынан кини баара атын атын ким да уоҕата бэйэбит хоспутун кытта. Ону дьэ иһин кини миэхэ ээ атаспар Дуунньаҕа кэнники хаҥа суруйбут хоһооммун ааҕабын диэн бу хоһоонун аахпыта. Тэһийбэт тэһийкиир киһиэхэр кэтэһээр миигин кэтэһээр, эйиэхэ түүлгэр кэлэрбэр эрэнээр миигин эрэнээр диэн. Ону мин магнитофоннаахпын оччолорго Арбита диэн диэн онно устан ылбытым магнитнай лентаҕа. Уонна туран буоллаҕына оттон кыргыттарбыт аны ээ айхалга киинэҕэ баран хааллылар. Бэйэттэ бэйээх хаалыҥ диэн буолла. Онтон кыргыттар барбыттарын кэннэ бэйэм билин киириэҕим диэн сүтэ хаалла кыыһым. Сотору оҕус буолан баран бу кинигэни тутан кэллэ. Дьэ бу үрдээх үчүгэй кинигэни аҕаллым. Уонна туран манна бу суруйбутун кэннии көрдөм. Онно тутан тунааҕа хатылар барбытын кэннэ эн эн үөрэнээччиҥ диэт били дьэ били үөрэт хайдах итим ааҕан аахпытым да хайдах суруйарга үөрэт эн миигин боруоста кэнкириэтинэ быһаар диэн оннук курдук. Онон инньэ гынан бу кинигэни дьэ улахан философскай кинигэ ааҕа сатаатым буолан үчүгэйдик бүтэрбэтим быһыылаах. Ордуга суох 33 саас олох өрөгөйө эрэ, оо олоруохха диэтэххэ, олус мыымма өлүү чаас. Чахчы улуулар эрэ эрдэ, чаҕылыйа тыга сырдааннар, сындыыс сулус курдук эмискэ суһумнарын бэрсэн ааһаллар. 33 саас олох бэлэҕэ, ол гэннэ иккиэйэх кинигэ. Тиэтэллик онно тиһиллибит тулаайах тойук туорааннаммыт. Биирдии бэйэлэрэ бэргэн, бэртээхэй диэн афоризмнар, быһа курбуулуур чаҕылҕан боруонса ньыгыл хоһооннор, эйиэхэ бэйэҕэр илэ-бодо эриэккэс өйдөбүнньүк буолан, ийэ тыллаах солбук дьоҥҥо иһиллэ туруоҕар дуу эрэн. Сулуһу тырым күллэрэ син биир бу сиргэ иккистээн хатыланыаҥ эрэ суоҕа ханнык да нуотаҕа эн. Саҥалыы истиҥ хоһоон сонун мандарын түспүтүҥ, соҕотох бастакы ньургун саха кыыһа эн баарыҥ. Ыраах убайааныҥ бүгүн ырыаларгын курутуйа, ырытар, ааҕар сүтүгүн ымманыйа ытамньыйа. Сирдээҕи олох дьолун, сир дьонунуун үллэстэ, сиэр быһыытынан ыал тэҥэ син олоруохтаах этиҥ. Баара эрэ биир сыл дьол мүөтүн Баһылайгыныын испитиҥ, олох илгэлээх ол чороонун ончу тилэри кэриспэтиҥ. Олбуоргун аймаан чуопчаара, олоххун салҕаан чаҕаарыгах, оҕону-урууну тэнитэ олорботуҥ эбээт уһуннук. Сүрдээх курус күһүҥҥү киэһэ, саҥа хаар аргыый тэлимниирэ, сир үрдүгэр сылдьан ааспыт суолгун кичэйэн суулуура. Саҥа ырыалар тобуллан, суол тэлэнэр түүннэригэр бачча эрдэ сылайан бүттэҕэ сүрэҕиҥ тэбэн. Үтүө күннэриҥ үлүскэн, үөрүүлэрэ бааллырбыт, үчүгэй күҥҥэр бөлүөхсэн үмүөрүспүт да баарбыт. Тиһэх чааскар соһуччу тоҕо эрэ дьэ суохпут, бүтэһиктээх суолгар экчи биһиги атаарбаппыт. Сэргэлээх уотун күллэрэр, сэргэх чаҕаан киэһэлэргэ сэмэлии-хайгыы мөккүһэ син биир эйигин таптыырбыт. Эйигин биһигиттэн дьылҕа эрдэ да мүччү туттарда, эрэнэр этим эн эрчимҥэр элбэҕи бу сиргэ ситиэххэр. Рифматы эккирэттэх буолан, эмдэй-сэмдэй туруммуппут, Иккиэлэһэн күөх Ньурбаттан ити суол омоонун талбыппыт. Бу сир үрдүгэр үйэбэр букатын сиппэтэх үрдүкпүн бүөбэйдээн үүннэрбит сулуспар билиниим тиллэргин күүппүппүн. Хотторбут учуутал киэн туттар хоһууна хотойдуу куһуурдуҥ, өндөл күөх халлааҥҥа эн куккар өрөгөй ырыата чоргуйдун. Солообут суолгун сонордуу, сүрэхтэр түмсэллэр уруургуу, саҕахтан сэргэхтик сонургуу, саҥа күн күөрэйэр уруйдуу. Ньурба күһүнүн кэнниттэн Хунтаардар Ньукулай Чуор салалталаах Хунтаар суруйар ыччаттара, чүөчэлэрэ уонна кинилэри өйөөн Кимберлит, Мирнэйдэр, Мэри Софьяниды салайааччылаах ол кинилэр буоланнар кэпсэтэннэр Варяҕа алмаас аатын иҥэрэргэ диэн туруорсуу буолбута. Ону инньэ гынан 89 сыллаахха ол олоххо киирэн Варвара Потапова аата алмааска иҥэриллибитэ. Инньэ гынан ньурбалар алмаас буолбут саха бастакы поэтессата кыыстаахтарынан дьэ хомно хойутта буоллар, кэмнэ кэнэҕэстэ буоллар киэн тутта сылдьаллар билигин даҕаны. Үчүгэйиэн бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар, үгүс дьоннуун сэргэ олох дьолун сырсар. Билбэт уолан киһим көрө түһээт мичээрдии күннээх халлаан иһин сибэккини бэлэхтиир оргууй хааман иһэбин, суоҕу баар дии саныыбын, дьоллоох дьонтон үөрэбин, дьоһуна суох ыллыыбын. Үчүгэйиэн бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар, үгүс дьоннуун сэргэ олох дьолун сырсар. 1979 сыллаахха редакция Амма редакциятыгар үлэлии сылдьыбытым. Ол ырыттахпына Алгыс литературнай музыкальнай түмсүүнү уу сахалыы саха тылын айар үчүгэйдик билэр журналист Григорий Кривомольчин тэрийбитэ. Кини дьоҕурдаах дьону түмэн музыкальнай уонна бу литературнай эйгэнэн талан түмсүү тэрийбитэ. Бу түмсүүгэ уонна музыкальнай өттүн Ольга Петровна Сидоркевич Иванова салайбыта, оттон литературнайы бу Григорий бэйэтэ салайан турар. Ити кэмҥэ куораттан ыам ыйын бүтүүтэ 9 сыллаахха Варвара Потапованы Гольдеров Василий Федотович Илдьэ кэлбитэ. Василий Федотович биллиилээх суруйааччы, прозаик, поэт киһи быһыытынан бу Варвараны Амма, Амма, Аммаҕа дьону-сэргэни кытта билиһиннэрэ аҕалбыта. Биһиги үөрүүнэн көрсүбүппүт, редакция үчүгэй түмсүү буолбута. Ол түмсүүгэ буоллаҕына Варвараны кытары истиҥ кэпсэтии буолбута, хоһооннорбутун аахпыппыт, Варвара эмиэ хоһооннорун аахпыта, илдьэ үчүгэйдик мероприятиены ыытан баран хасыҥҥы күнүгэр Бөтүҥҥэ тахсыбыппыт. Бөтүҥҥэ уоннаҕына кэпсэтии быһыытынан уже туоҕун биллэрии ыйааннар дьон бөҕө кулуупка киэһэ кэлбит этэ. Онно ол кэлэн Варвара хоһооннорун аахпыта. Ойоҕостон көрдөххө Варвара оҕотоон тахсан хоһоон ааҕара турдаҕына мин көрөн бараммын сүрдээхтик курус санааҕа ылларбытым, куустарбытым. Хаттах эрэ соҕотох хатыҥчааны анатан имик-самык баҕайытык туттан санньыар санаа ылларан иэйиилээх баайы хоһооннору аахпыта. Оччолорго кини хоһооннорун сорохтор бу сирэн курдук эмиэ кириитикэлииллэр этэ. Тыыннаах поэзия буолбатах диэх курдук уопсайынан курут тыыннаах иһин ыарахан хоһооннору уруйар диэн эмиэ кириитикэлииллэр этэ. Ити кэнниттэн Варвара Астыҥы үнүгэр Редакция биһиги кытары көрсүүгэ миэхэ хаартыскатын бэлэхтээбитэ. Ыам ыйын бүтэһик күннэринээҕи Амма эбэни, эбэни анаарбыт үтүө күнүм. өйдөбүнньүгэр Семен Капитоновка үгүс үрдүк ситиһиилэри, дьолу тосхойо Варвара Потапова 31 чыыла бэһис ый 79 сыл диэн илии баттааннаах. Бу хоһооммун үрдээхтик дьон сэҥээрэн музей үлэһитэ көрөн баран биирдэ ийэбэр сылдьан баран музейга көрдүүбүн диэбитигэр мин биэрбэтэҕим бэйэбэр анаммыт хаалыахтаах диэммин бэйэбэр хаалларан билигин архыыппар баар. Уонна манна Варвараны ол аэропортка киирэммит атаарбыппыт. Онно ол кыракый илиитин биэрбитэ истиҥ сыһыаннаах, үчүгэй баай тыллаах-өстөөх этэн анаан биэрбитэ уонна биһи алгыспытын ыылаан барбыта. Биһи редакцията хайыы да буолан киирэн атаарбыппыт. Күһүнүгэр Варвара Суорума сурахтаммыт сураҕын истэн соһуйуу бөҕө буолбута уонна итинник хайдах буолуон сөбүй диэх курдук санааҕа кэлбиппит. Варвара поэзиятыгар буоллаҕына бу кини хоһоонноро саха поэт кыргыттарыгар Суойсу сулус быһыытынан киирбитэ диэхпин сөп. Кини кэнниттэн Наталья Харлампьева, Саргылана Гольдерова тахсыбыттара. Эрдэ үчүгэй хоһооннору уһуруйан аны ханнык баҕарар эр киһиттэн саха уол поэзияҕа сыһыаннаах үчүгэй баҕайы истиҥ иэйиилээх хоһооннору уһуйбуттара. Билигин ити кыргыттар республикаҕа киэҥник биллэллэр, республика таһыгар эмиэ биллэллэр. Онон ол кэнниттэн кыргыттар поэзиялара сайдан элбэх билигин тарбахха баттанар уонча кыыс айас мин билэрбинэн күүскэ үлэлэһэ сылдьаллар. Бу кыргыттар дьэ эмиэ Варвара суолу тутан поэзия хонуутугар эрэллээхтик киирэн эрэллэр дии саныыбын. Саха бастакы бэйиэт дьахтара Варвара Потапова анаммыт поэматтан быһа тардыы. Киһи ааһар хомолто, киһи бүппэт ырыа. Василий Саввин хоһоонуттан эпиграфтаах. Хас биирдии идэ араастаах, тыл иччилээх аты, тыал кынаттаах Пегааһы айааһыыр да ахсааннаах. Ол кэмҥэ да эйиэхэ тэҥнэһиэх, эрэйгэ эллэниэх, эндиргэ тэбиллиэх, кэм тыытыттан эһиллиэх, кэм кырдьыга этиллэн, түөскэ ытыллан эргиллиэх суох да быһыылаах. Суос бириэмэ уотугар соҕотохтуу умайыах, сор суолланан муҥнанан, соҕотохсуйан хараастыах, санньыар сырдыгар сууланан, сабыта үрдэрэн умуллуох, эн этиҥ быһыылаах, этигэн хомус ырыатын Этитэр сүрэхтэн дьиэрэппит, кэмсинэр, кэлэнэр иэйиини кэп туонан даҕаны кэтэмэҕэйдээбэккэ эрэ эппит. Бастакы бэйиэт дьахтар бастыҥатын иилинэн балыйар, дьарыйар балкыырдаах бириэмэ кэтэрдибэтэх дьабакатын кэм-кэрдии кэтэрдэн Кини эргиллэн кэлбитэ күн дьонугар күн суолун түһэрэн, аар хомолто ардаҕа уурайан, бу баарга, чахчыга бастакы бэйиэт дьахтар баалырбыт олоҕун байҕалын иһиттэн хоһоон хопто кынаттанан тимирдиллибит бириэмэ далайын иһиттэн далаһаланан тахсыбыта. Дархан тутул былааһа дабыдалын кырыйбыт кыраманыттан кыталык кыыс буолан кынаттарын үүннэрэн кылбайахтан көстүбүтэ ааһар хомолто буолан бүппэт ырыа буолан. Ураты киһи буолуохпун, уустук олох олоруохпун баҕарар да этим. Атын дьолу билбэтим. Эрэнэрим, олоҕум бүтэр уһугар, ыллара сытан ыарыы улугар, ынчыгырыанан солбуйар ыстаал хатарыылаах буолуохпар. Итэҕэйэрим. Сырдык санаа батаспынан дьоло суохтары харыстаһыахпын, таптыыр сахам тылынан таастыйбыт сүрэҕи сымнатыахпын. Билигин да билиммэппин, баар баҕаларым баранан бүтэйэ буолуохтарын. Сиик туман курдук ыраларым симэлийэ сүтэн хаалыахтарын. Дьэргэтэ сиимэх от ситиитэ эн кэлэр Аммаҕа эдэр саас дьүөгэтэ арыллан иччиэ аллара хочо кириэстээх биэрэгэ Көрүсүөхпүт оччоҕо дьол эйэ ыһыаҕар дьиэрэҥкэй тэпсиһэ эн кэлэр Аммаҕа эҕэрдэ ыллаһа уолоҕо тойуга оһуохайдарыа кыыс оҕо ырыата кыталы дуудэйэ. Сир чэлгийэ кэскили айсыһар саас кэлэр Аммаҕа сардаҥа бүлүтэр арыллан иччийэ аллара хочоҕо кириэстээх биэрэгэ көрсүөхпүт оччоҕо. Арыллан иччиэ аллара хочоҕо кириэстээх биэрэгэ көрсүөхпүт оччоҕо арыллан иччиэ аллара хочоҕо кириэстээх